Tak już jest, możemy siedzieć i wspominać dawne dni, gdy razem kaszankę z bekonem ciskaliśmy, ale jest jedna granica, której nigdy nie przekroczę, gdy każą mi dziś jeść raka czerwonego kotlet. Może to staromodne, może w stolicy to nie jest cool, lecz tak jak mój dziad i ojciec, z dumą mówię tu, uwaga, nie jem są, ja jem często. Połowinę, ślęcinę, daj mi ją, jeszcze żyje mięso, ja jem często. Połowinę, ślęcinę, daj mi ją, jaką dziewczynę. Zdaniu. To przyjaciele moi, nie mogłabym zrobić krzywdy im. Mówię, że jak mała ich nie będziesz jeść, to nikt nie będzie hodował ich. Jedzieś krowa, która nigdy nie zrobi mu. Jest kogut, który nigdy nie zapieje. Kukuryku jest świnia, która nigdy nie będzie chrumkać miło, bo jak ich nie zjesz, to ich nie będzie. Miła dziewczyno, ja w końcu się nachyliłem, by jej buziaka dać. Ona mówi, och, jestem taka zmęczona, muszę po 16 godzin spać. Uwaga, jej mięso, ja jem często. Połowinę, cielęciny, daj mi ją, jeszcze żyje mięso, ja jem często. Połowinę, cielęciny, daj mi ją, jaką dziewczynę. Z nieporadze upodabiam się do własnego taty. Nie, nie jestem seksistą, jestem dżentelmenem starej daty. Nie, nie, z nieporadze upodabiam się do własnego taty. Nie, nie jestem seksistą, jestem dżentelmenem starej daty. Słuchajcie, publiczność droga, ja zaraz będę krzyczał różne rzeczy. Jak możecie za przewodnictwem, za przywództwem Donata powtarzać hej dom, powtarzać za nim to, co krzyknę, uwaga. No, oczywiście tylko ci, co jedzą mięso. Ci, co nie jedzą mięso, którą pójścia papierosa. Dobra mi? Chcecie wołowiny, wołowiny, cielęciny, cielęciny, wieprzowiny, wieprzowiny, maliny? Nie, czemu? Bo mięso, ja jem często. Wołowinę, cielęcinę, daj mi ją, jeszcze żyje mięso. Ja jem często. Bobinę, cielęcinę, daj mi ją, jeszcze żyję. Ja jem mięso często, daj mi mięso, mięso. Bobinę, cielęcinę, daj mi ją, jeszcze żyję. Ja jem mięso często, daj mi mięso, mięso. Bobinę, cielęcinę, daj mi ją, jeszcze żyję, bo jemy mięso często. Teraz zagram ironię. Z czym nie ma nic ironicznego, ale jeżeli nie wiecie, czym jest ironia, ta piosenka wam wytłumaczy explicit, czym jest ironia. Ta piosenka idzie z dedykacją dla Sławka. Ta piosenka zajęła ostatnie miejsce na Polish Chart w trzech kolejnych edycjach, z tego co wiem. Nie głosujcie na nią, proszę. Jeżeli chcecie mi zrobić na złość, zagłosujcie na tą piosenkę, kiedy znowu pojawi się w poczekalni i nikt z tej poczekalni nie wyjdzie. To jest jak dowcip po służbie zdrowia. Niezbyt śmieszne, ale okej. Okay. Więc ta piosenka się nazywa Ironia, której nie łapię. Wziąłem przed laty kredyt franka, czuwałem trochę forsy. Pytam się kumpla,
mojego z pracy, czy nie pożyczy mi 100 zł. On mówi pewnie, czemu nie od razu 100 tysięcy? Mówię świetnie, nie potrzebuję więcej pieniędzy. Przychodzę na drugi dzień i pytam, gdzie kasa? On spojrzał na mnie jak na wariata. Żartowałem, to sprawa chyba jasna. O, czyżby znowu zdarzyła mi się ta sama akcja? To chyba ta ironia, której nie łapię. Ludzie mówią mi rzeczy, ja tylko po głowie się drapię. Czy to ironia, której nie kumam? Ktoś mnie nazwał dzisiaj mistrzem, mistrzem czego? Nie wiem. Siedzę i dumam. Siedzę i dumam. Siedzę i dumam. Tak piękna jest ta dziewczyna, uprawiać miło z nią tak marzę. Odważyłem się zaprosić ją do siebie. Ona mówi pewnie, jeszcze koleżanki przeprowadzę. Radośnie posprzątałem dom, świeczki zapaliłem. Włączyłem nastrojową muzę, już spodnie ściągnęłem. Jej wciąż nie było, więc zadzwoniłem. Ona tylko parsnęła śmiechem. Przecież jaja z ciebie, człowieku, robiłem. Ta, ja sobie jaja przeziębiłem. To chyba ta ironia, której nie łapię. Ludzie mówią mi rzeczy, ja tylko po głowie się drapię. Czy to ironia, której nie kumam? Ktoś mnie nazwał dzisiaj mistrzem, mistrzem. Czego nie wracałem trzecie miejsce, ale chyba jeszcze nie jestem mistrzem. Ktoś powiedział mi, sprawdź znaczenie ironii, bo ludzie ją wciąż stosują. Sprawdziłem, czyli to, co ludzie mówią, jest odwrotne niż to, co czują. Później wyszedłem na ulicę. Uwaga, tramwaj! Tramwaj, ktoś woła. Lecz nie ze mną ten numer. Pozna znaczenie słowa ironia. To chyba ta ironia, której nie łapię. Ludzie mówią mi rzeczy, ja tylko po głowie się drapię. Czy to ironia, której nie kumam? Ktoś mnie nazwał dzisiaj mistrzem, mistrzem czego? Nie wiem. Siedzę i dumam. Bardzo dziękuję. One more? O, jest. Jestem kompletnie nieprzygotowany na bis. Kiedyś zawsze zapisywałem sobie bis, planowałem bis i później nigdy go nie grałem, więc teraz mam nową strategię. Nie planować bisów i okazuje się, że zawsze wtedy gram bis. Cóż za ironia. Masz 2 godziny repertuaru, czy coś? Mam 2 godziny repertuaru, ale to głównie polega na tym, że gadam głupoty przez godzinę 20, a później... Mogę powiedzieć jakieś dowcipy. Co mam zagrać? Coś fajnego. Coś fajnego? Może z innego repertuaru. To idzie do radu. Tak? Mogę bardzo... Nie, mogę bardzo smutną piosenkę zagrać. Nie będę grał smutną piosenkę. Co? Reforma myślenia. Nie, to jest nowa piosenka, to tego się nie da zagrać. 7 minut. 7 minut? Okej. Na pożegnanie. Słuchajcie, czasem jest tak, nie wiem, czy wiecie, jak to czasem jest. Czasem jest tak, że nie macie żadnego planu. Czasem jest tak, że stoicie na skrzyżowaniu. Waszego kumpla wysłali do Afganistanu. Waszą dziewczynę do Tadżykistanu. I wtedy jest tylko jedna mała rzecz, którą możecie zrobić. I publiczności droga, wiecie, że macie śpiewać tej piosence, bo inaczej ta piosenka rozpadnie się. Nie wiesz, co robić. Nie ma żadnego planu. Śpiewaj panu. Śpiewaj panu. Jesteś małpą w zoo. Nie masz bananu. Śpiewaj panu. Śpiewaj panu. Bij na plaży. Zapomniałeś parawany. Śpiewaj panu. Śpiewaj panu. Masz tonę paluszków. Nie masz browaru. Śpiewaj panu. Śpiewaj panu. Śpiewaj panu, gdy mokiesz, gdy nie ma żadnego planu. Kiedy
kumple ci oddali, kiedy wysłali cię do Afganistan. Śpiewaj pan w tym oknie, kiedy nie masz żadnego planu, co masz innego do zrobienia. Śpiewaj panu, ludzie to durnie, tylko stado baranu. Śpiewaj pan, śpiewaj pan. Jest powstanie styczniowe, nie masz sił wyrzucić fortepianu. Śpiewaj pan, śpiewaj pan. Strajkuje stoczki, zapomniałeś styropianu. Śpiewaj pan, śpiewaj pan. Ej! Nie wiesz dokąd kręci, nie masz żadnego planu. Śpiewaj pan, śpiewaj pan. Uwaga na wszyscy. Śpiewaj panu, śpiewaj panu, śpiewaj panu, śpiewaj, śpiewaj panu, śpiewaj panu, śpiewaj panu, śpiewaj. Kiedy kumple cię olali, kiedy wysłali cię do Afganistanu, śpiewaj pan, śpiewaj pan. Kiedy dziewczyna cię wzruszyła, bo już nie wysłali ją do Tadżykistanu. Śpiewaj panu, śpiewaj panu.